الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа болсун гьар бир макътавлар, Аллагьгъа болсун макътавлар арты битмес кепдеги. Аллагьгъа болсун макътавлар Аллагьу Тааланы махлукъатларыны санавунда. Аллагьгъа болсун макътавлар, Аллагьгъа нече макътавлар этилинген буса. Аллагьу Таала бизин бусурманлар этип яратгъанда йимик, бусурманлар кюйде бу дюньядан гетмеге де барыбызгъа да Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Авруйгъанлагъа савлукъ-саламатлыкъ берсин, дав-къалмагъалны токътатсын. Палестинадагъы бусурман къардашларыбызгъа кёмек этсин Аллагьу Таала. Бизин Масжидул Акъса, уьчюнчю сыйлы масжидибизни Аллагьу Таала бизин къолда, бусурманланы къолуна къойсун, я Аллагь. Ондан сонг, къардашларым, бир гиччирек эс тапдыраман насигьатны алдында. Насигьатгъа тынгламакъны агьамиятлыгъыны гьакъындан. Насигьат жумагъа гелген заманда, межитге гелген заманда телефонлагъа къарамакълыкъ, таянып олтурмакълыкъ, бири-биревге сёйлемеклик бек эдепсиз ишлердендир, бусурман адамгъа къыйышмайгъан, жуманы сыйлайгъан. О саялы барыгъыз да шо телефонланы беззвучныйгъа салып тайдырмагъа тарыкъ ва насигьатгъа агьамият берип тынгламагъа тарыкъ. Ондан сонг, къардашларым, бизин Аллагьу Таала яратгъан, Аллагьу Таала бизин хилкъатыбызны, ай, бизин къаркъарабызны Аллагьу Таала тюрлю-тюрлю этген. Бизин тиллерибизни Аллагьу Таала тюрлю-тюрлю этген. Гьар кимни къаркъарасы башгъалардан алышынадыр, гьар кимни сёйлейген кюю башгъалардан алышынадыр. Ай, миллетлер тюрлю-тюрлю яшайгъан ерлери. Бу бары зат адам аян гёреген затдыр. Амма тек шо кюйде адамлар юрек янындан да алышынадыр. Бары адам бир йимик даражада тюгюл Аллагьны алдына, бары адам бир йимик бусурман да тюгюл, бары адам бир йимик гавур да тюгюл. Ай, бирлери бусурман, бирлери гавур, бусурманланы арасында оьзлени гьарисини даражалары бардыр, адамны иманына гёре. Шо даражаны лап да уллусу сыддикъинлени даражасыдыр. Сыддикъинлени даражасындан оьрдеги даража пайхаммарланыкидир. Сыддикъинлени даражасы, оланы бийи де дюрдюр Абубакр Сыддикъ радияллагьу ангьу. Сыддикъинлени даражасы Аллагьгъа лап да камил кюйде иман салмакълыкъ ва Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмеклик. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисде айтагъанда йимик, сен Аллагьны гёрегенде йимик деп. Ва гьар заман юрекде Аллагьны сакъламакълыкъ, тилде де зикру этмеклик. Аллагьу Таала барыбызгъа насип этсин шу даражагъа етмеге. Сонг лап да тюпдеги, лап да тёбен даража не даража деп сораса, бусурманланы арасында шо да дюрдюр нифакъ. Бусурманлар эки бетли болмакъ. Шону гьакъындан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню токъташгъан гьадисинде, Бухари, Муслим гелтирген гьадисде айта: «أربع من كن فيه كان منافقا». Дёрт хасият бардыр, шу дёрт хасиятны оьзюне жыйгъан адам мунафикъ бола деген. «وإن كان خصلة منهن فيه كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها». Амма тек шу дёрт затдан бири яда экиси болса, шо адам болажакъ олай адам, оьзюне мунафикъни хасиятын жыйгъан, шону къоймай туруп. Гьали буланы санай туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, бугъар тынглайгъан заманда биз гьарибиз, менден башлап, гьарибиз оьзюбюзге сорама тарыкъбыз, шу хасият менде бармы экен деп айтып. Гьали биринчиси къайсыбызда ёкъ? «من إذا حدث كذب». Сёйлейген заманда, бир хабарны айтагъан заманда ялгъан айтады, ялгъан къоша. «وإذا وعد أخلف». Оьзю сёз берген заманда сёзюн тутмай. «وإذا خاصم فجر». Биревмен бир сёзде, бир ишде эришив болгъан заманда шо гюнагьгъа тюше. Ай, не этип де, алдатып да, гьиллалар этип де оьзюн тюз этип чыгъарта. «وإذا عاهد غدر». Бир затгъа Агьада деп айта сёйлешгенлер бир затгъа, бир ишге сёз берген, шо сёзюн бузмакъ, хыянат этмеклик, орусча айтгъан заманда гъадарагъа предательство, предавать этмеклик. Шу дёрт хасият мунафикъ адам. Шу дёрт хасиятны оьзюне жыйгъан адам шо мунафикъ болуп токътай. Башгъа гьадислерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере: «آية المنافق ثلاث». Мунафикъ адамны уьч хасияты бардыр дей башгъа гьадисде. Оьзю бир хабарны айтагъан заманда, сёйлеген заманда ялгъан айта. Бир зат этежекмен деп сёз берме де берип этмей. Оьзюне инангъан заманда, аманат этген заманда оьзюне, бу хыянат этеген адам. Аманат деп айтагъан зат, орусча айтгъан заманда, доверие. Бирев биревге бир затны доверять эте. О сюйсе матагь болсун, шу затны оьзюнде сакълап тур, бир зат да этмей деп. Яда буса шуну биревге етишдир деп айта. Яда буса сен айтгъан хабарынг болсун, яда сени гёрген бир айыбынг болсун. Башгъа тюрлю зат, шо аманат, шогъар болагъан хыянат, шо вероломство, хыянат деп айтагъан зат. Мунафикълик деп айтагъан зат эки тюрлю бола. النفاق الأكبر, уллу нифакълыкъ бола. النفاق الأصغر, гиччи нифакълыкъ бола. Бирисине уллу, бирисине гиччи деп айтса да, экеви де бек уллудур, амма тек уллусуна тенглешдирген заманда биревсю гиччи болуп къала. Уллу нифакъ деп не затгъа айта? Адам загьиринде гёрсете оьзю бусурман йимик. Аллагьгъа инанаман дей, малайиклеге инанаман дей, Аллагьны китапларына инанаман дей, пайхаммарлагъа инанаман дей, къыямат гюнге инанаман дей, къадаргъа инанаман дей, амма тек оьзюню юрегинде буса иманы ёкъ. Оьзю инанмай. Не Аллагьгъа инанмай, яда буса малайиклеге инанмай, яда буса китаплагъа, яда башгъа тюрлю инанмагъа герек затлагъа инанмай. Шо адамгъа айта мунафикъ деп айтып. Ва шолай мунафикълер болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны заманында. Ва шолай мунафикълени гьакъындан Аллагьу Таала айтгъан: «في الدرك الأسفل من النار», жагьаннемни лап да тюбюнде, лап да къыйын еринде, лап да азап аччы тийген еринде шолар болажакъ деп айтгъан. Шулай мунафикълер бусурманбыз деп айтса да, бизин алдыбызда бусурман болса да, жумагъа гелсе де, намаз къылса да, ораза тутса да, гьажгъа барса да, закат берсе де, шолар мунафикълер. Аллагьны алдына женнетге де гирмежек бирде де. Юрегинде иманы ёкъ адамлар. Аллагьу Таала бизин сакъласын булайлардан болмакъдан, я Аллагь. Экинчи мунафикълик, гиччи мунафикълик деп айтмакъ, о да дюр нифакъул амал, амалда мунафикъ болмакъ адам. О нечик бола? Адам оьзюн гёрсете бир динли адам йимик, динни юрютеген адам йимик. А юрегинде буса бар наслыкъ, пислик бар. Бизин заманда гьар гезик эсгеремен шуну. Бизин заманда деп айтыла, амма тек булайлар гьар заманда да болгъан. Биз оьзюбюз гёрген затны гьакъындан сёйлейбиз. Бир-бир адамлар бар, гьали де айыгъып битмеген тюнегюн ичген затындан, бугюн гелип сёйлей, лап да бек аминли адам йимик. Яда буса барыбызда да бар хасиятлар. Намазны заманында къылмайбыз, намазны гьайын этмейбиз, амма тек бир намаз лап да агьамиятлы зат. Биз огъар тарыкъ агьамиятлыгъын бермейбиз. О, биз ону гьакъындан сёйлемесек де, бирев бир зат айтмаса да, гёрюнюп тура. Биз намазны гьайын эте болгъан бусакъ, жамаат намазны къутгъаргъан саялы биз йылажакъ эдик. Жамаат намазны къутгъармакъ учун биз акъчаны утдуражакъ эдик. Амма тек биз жамаат намазгъа юрюмейбиз, намазланы заманларына да агьамият бермейбиз. Амма тек башгъа ишлер болуп къала, бир гиччи затлар. Шо гиччи затлагъа илинип къалабыз, бир уллу аминли затлар йимик. Шо да мунафикъны хасиятларындан экинчи мунафикълик, гиччи мунафикълик. Шу гиччи мунафикълик деп айтмакълыкъ, шу кёп яйылгъан ишдир шу. Шо неге яйылгъанны да ва шо нечик тайдырма герегини де гьакъындан, Аллагь буюрса, айтылынажакъ. Гьадислени, мунафикълени гьакъындан айтылгъан, жам этип жыйса, бир этип жыйса барын да, шолар бары да къайтадыр мунафикъны беш хасияты бар деп айтагъан затгъа. Биринчиси, адам сёйлейген заманда оьзюне инанагъан адамгъа, мисал учун, мен бирев ман сёйлеп тураман, о адам магъа инана, о шу адам ялгъан айтажакъ деп ойлашмай, шолай адамгъа ялгъан айтмакълыкъ. Имам Агьмад оьзюню «Муснад» деп айтагъан китабында гелтире, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деп: «كبرت خيانة أن تحدث أخاك حديثا وهو لك مصدق وأنت به كاذب». Хыянатланы арасындан уллу хыянатдыр сен оьзюнгню дин къардашынга бир зат сёйлемексен, о сагъа инанагъан гьалда, амма тек сен ялгъан айтасан, дей. Шо хыянатланы лап да уллусу. Сагъа инанагъан адамгъа ялгъан айтмакъ лап да уллусу хыянатланы. Гьасанул Басри рагьимагьуллагь айта болгъан: «النفاق اختلاف السر والعلانية». Нифакъ деп айтагъан зат адамны юреги де, адамны къаркъарасы да бир-биринден алышынмакъ. Ай, сен тилингден сёйлейсен арив сёзлер айтып, яда буса башгъа ишлер этесен, юрегинг наслыкъдан, писликден толгъан. Шолай затгъа айта болгъан мунафикълик деп айтып. Сёзюнг де, амалынг да бир-бирине къыйышмай къалмакълыкъ. Шо да мунафикълени хасияты. Дагъы да Гьасанул Басрини сёзлеринден: нифакъны, мунафикъликни, эки бетликни кюрчюсю, фундаменти бола не зат? Ялгъан. Ялгъандан чыгъа мунафикълик. Сен башгъалагъа ялгъан айтагъанда йимик, оьзюнгню де алдатмакълыкъ, шо мунафикълик болуп токътай. Бизин арабызда гьарибиз, менден башлап барибизде де бар шо хасиятлар. Биз гьар заманда да ойлашабыз, оьзюбюз оьзюбюзню алдатабыз. Я мен булай зат этемен чи деп айтып, я пеленче йимик тюгюлмен чи мен. Бир ичегенлер оьзлеге узру табалар. Я мен башгъалар йимик эсирип, йыгъылып къалгъанча ичмеймен дей. Шо мунафикълик, адам оьз-оьзюн алдатмакълыкъ. Сонг сёз берген заманда адам сёзюн тутмай къоймакълыкъ. Гьали мунда бар, бир затгъа сёйлешген заманда хыянат этмеклик, сёз берген заманда хыянат этмеклик. Бир затгъа сёйлешмеклик, о бир керен болуп къалагъан зат тюгюл, адам юрютюп турагъан зат сёйлешмеклик. А сёз бермеклик бир керен. Мисал учун, бирев биревге сёз бере, мен сагъа шу затны этежекмен деп, мен шулай ерде табулажакъман деп. О адам огъар таянма да таянып бара, яда буса шогъар таянып бир ишлер эте, яда вообще таяна шо адамгъа, таянмаса да, шо адам шо сёзню айтгъан саялы, шо жаваплы шогъар. Шогъар хыянат этсе, шо мунафикълени хасияты болуп токътай. Шу хыянатлыкъны да эки тюрлюсю бар. Бириси, сен сёз бересен, сёз береген заманынгда юрегингде вообще ниятынг да ёкъ этмеге. Бизин заманда бар чы олай зат. Юрюле чи олай зат. Бережекмен дей. Шо адам гетип битгенче айта, боламысан аларсан менден деп. Шолай зат юрюлмейми? Нече боламыса да юрюле. وهذا أشر الخلف дей. Шулай этмеклик лап да сёгюлген, лап да нас, лап да эсгик болгъан хыянатлыкълардандыр. Сёзюн бузмакълыкъланы арасында лап да насы, лап да писи, бусурман адамгъа къыйышмайгъанлыгъы, сен сёзюнг булан айтасан, этежекмен, бережекмен деп, юрегингде буса вообще зат да ёкъ. Дагъы да уялма да уялмай, бизин заманда мен оьзюм эшитгенмен нече адамны шолай айтма да айтып, айта адамгъа, этежекмен, бережекмен, гележекмен деп. Сонг о адам гетгенде яда телефонун сёндюргенде кюле къоя. Дагъы да сагъа бирев сорай, шулай сен этежекмисен деп. Сен жавап бересен, иншааллагь этежекмен деп. Аллагь буюрса этежекмен деп. А ниятында бар этмежекмен деп. Шо да саналына хыянатгъа. Шо да ялгъан бола. Бу биринчиси. Экинчиси, адам сёз бере, бир зат этежекмен деп, береген заманында нияты бола этмеге, сонг оьзю этмеге сюймей къалды, шону этмей къоя. Шу экинчиси. Шу да хыянатлардандыр. Гьали бу гьар затны гьакъында мунда гьадислер бар, амма тек биз къысгъача, къысгъача гьарисине баянлыкъ бережекбиз. Уьчюнчюсю, إذا خاصم فجر. Бир эришивлюк тюшген заманда шо адам гюнагьгъа да тюше, не де эте, амма тек оьзюн тюз этип чыгъара. Шу адам мунафикълени хасияты. Гьали шулай айтмакълыкъны маънасы, адам гьакъ затны иш этип, ялгъан этип гёрсете. Ялгъан затны иш этип, герти этип гёрсете. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «إياكم والكذب». Сиз сакъ болугъуз ялгъандан деген. Гертиден ялгъан айтмакълыкъ элте гюнагьлыкъгъа, гюнагь ишлеге элте, гюнагь ишлер буса элте жагьаннемни отуна деген. Дагъы да Бухари, Муслимде гелген гьадисде айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «إن أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم». Аллагьгъа лап да бек ачувлу болгъан, Аллагьу Таала, Аллагь лап да бек ачувланагъан адамлар олай адамлардыр, оьзлер الألد الخصم, бек эришегенлер. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта, Бухари, Муслим гелтиреген, асгьабаларына айта: «Сиз мени алдыма гелип бир затны гьакъындан эришип къойма боласыз», — деген. «Ай, бу булай айтды, бу булай айтды», — деп. Амма тек бириси оьзюню далилине, оьзюню гьужжасына бираз хата этип къойма болду. Яда буса тюз айтып болмай къалма болду. А башгъасы буса тюз тюгюлю, о бек итти болма да болуп, оьзю гьиллалар да къоллап, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа ишни бётебен айтып къойма бола. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «فمن قضيت له بشيء من حق أخيه فلا يأخذه». Эгер мен биревге гьукму чыгъарып къойсам, дин къардашыны бир пайына, гьакъына, шону алмасын шо, дей. Шо адамгъа шо жагьаннемден бир гесек, жагьаннемни отундан бир гесек болгъан йимик бола, дей. Ай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны алдына барып экев эрише. Бу булай айтды, бу булай айтды, дей. Бириси бек гьиллачы болгъан, тили бек итти болгъан, сёзге бек гьюнерли болгъан, сёйлеп бусу осун, осу буса сёйлеп болмайгъан болгъан. Булар сёйлейгенге гёре ачыкъ болду, бусу тюз болуп, бусу тюз тюгюл деп айтып. Эгер шолай болмагъан буса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мен ярай деп айтып къойсам да, сен тюзсен деп айтсанг, сен билемисен оьзюнг тюз тюгюл экенин, шо сагъа ярамай», — дей. Башгъа гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «إن من البيان سحرا». Гертиден де адам сёзлерине, адамны сёзлерине сигьру бар деген. Адам алданып къала, адам, гьали сигьру этилген адам нечик бола, оьзю-оьзюн контролировать этмей, англамагъан кюйде бир ишни этип къоя, шо кюйде тилде, сёзде сигьру бола, дей. Адам сёйлей туруп, арив сёйлеп, арив сёзлер гелтирип, ялгъан затны герти йимик гёрсетип, бары адамлар сонг инана ялгъангъа герти деп айтып. Адамны булай хасияты бар буса, гючю бар буса, эришеген заманда, эришивлер дюнья яндан бола, эришивлер дин яндан бола, эришивлер. Къайсы яндан сюйсе болсун, адамны шо тилде иттилиги бар буса, ялгъанны янын тутуп, ялгъанны уьйретмеге, тынглайгъан адамлагъа булай воображениясын бермеге, ялгъан зат герти деп айтып, ялгъанны, ай, гертини ялгъан деп айтып гёрсетип бола буса адам, шо да дюр من أقبح المحرمات, лап да нас болгъан гьарам ишлердендир шо. وأخبث خصال النفاق, мунафикълени хасиятларыны арасындан лап да бек нас хасиятлары, мунафикълени арасындан. Сунан Аби Давудда геле, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деп: «من خاصم في باطل وهو يعلمه لم يزل في سخط الله حتى ينزع». Ким эришсе, оьзю ялгъанны янын тутуп, шо оьзю шону билме де биле буса, Аллагьны ачувундан таймажакъ шо адам оьлгенче, дей. Оьлгенден сонг нечик де таймажакъ. Бу уьчюнчюсюдюр. Шулай зат да бизин заманда бек яйылгъан. Адам сёйлеп болмакълыгъы не ерден де чыгъарып къоя адамланы. Адам сёйлейген кюйге алданма тарыкъ тюгюлбюз биз. Биз гьакъылыбызны къолланма тарыкъбыз. Айрокъда бек бизин заманда динни гьакъындан эришегенлер, бек оьктем кюйде эришегенлер де бар, нечик кюйде эришегенлер де бар. Бусурманлар гьакъыллы болмагъа тарыкъ гьар заманда да. Дёртюнчюсю, бир затгъа сёйлешген заманда шо сёзюн тутмай къоймакъ, ай, предательство этмек адам. Сагъа адам таянгъан заманда сен хыянат этмексен. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «لكل غادر لواء يوم القيامة يعرف به». Гьар предатель адамны къыямат гюн оьзюню байрагъы болажакъ, дей. Шону ман шо адам белгили болажакъ, дей. Мундан биз англама тарыкъбыз: бир адам бир адамгъа хыянатлы болса, предать этсе, шо адам да предатель. Ондан эсе уллу предатель болуп токътай бусурманлагъа хыянат этгенлер, юртуна хыянат этгенлер, миллетине хыянат этгенлер. Бизин заманда нечакъы адам бар, Палестинаны кёмексиз къойгъанлар. Олар Палестинагъа хыянат этген болуп токътамаймы? Онда бусурманлагъа хыянат этген болуп токътамаймы? Валлагьил азим, токътай. Юртну ишлеринде, юртда шулай этиле деп айтгъан заманда, шо ишни мен сюйген кююмде этемен деп айтагъан адам юртгъа хыянат этген адам болмаймы? Юртну, элни ерлерине ес болгъанлар, ерлерин сатгъанлар, элни, юртну, миллетни, шо адамлар хыянат этген болмаймы? Валлагьил азим, болалар. Шоланы гьарисини, шо предательствогъа къошулгъанланы гьарисини оьзлени къыямат гюн байрагъы болажакъ, муна шулай ишде хыянат этди деп айтып. Ва шо байракъ ман белгили болажакъ шо адамлар. Аллагьу Таала бизин сакъласын шу ишлерден, я Аллагь. Бешинчиси де хыянат этмеклик бир аманат затда. Шу алда да бираз эсгерилди. Сагъа бирев бир зат аманат этген заманда, бир иш болсун, бир матагь болсун яда бир сёз болсун, шо аманатына сен хыянат болмакъ, шо да токътай мунафикълени аламатындан болуп. Салафу салигьлер айта болгъан: мунафикъ адамлар Къуран охуп йылап да бола, мунафикъ адамлар насигьатгъа тынглап йылап да бола, мунафикъ адамлар насигьат этип йылап да бола. Салафу салигьлер айта болгъан: мунафикълени хушуъ деп айтагъан заты, мунафикълени Аллагьдан къоркъмакълыгъын гёрсетмеклиги шо не затда болуп токътай? Гёресен, адамны къаркъарасы къоркъагъандай йимик гёрсете, амма тек юрегине адам къоркъмай. Шо мунафикълени хасияты. Умар асгьаба радияллагьу ангьу айта болгъан: «إن أخوف ما أخاف عليكم المنافق العالم». Мен сизге лап да бек къоркъагъан зат алим адам оьзю мунафикъ деген. Мунафикъ адам илму билеген, шондан лап да бек къоркъаман мен сизден деген. Сонг сорагъан муну эшитгенлер, бу сёйлегенлер: алим адам нечик мунафикъ болуп бола деп. Умар асгьаба радияллагьу ангьу жавап берип айтгъан: «يتكلم بالحكمة». Гьикматны айтып сёйлей, тюз затны айтып сёйлей, «ويعمل بالجور», амма тек оьзю гюнагь ишлерде деген. О саялы биз дин ишлеге тынглайгъан заманда да, динни гьакъында сёйлегенде де гьар заман сакъ болмагъа тарыкъбыз. Гьали олай заман, гьар ким оьзюню гьайын этмесе, гьар ким оьзюню динин оьзю билмесе, биревге таянып юрюп болмайсан. Неге тюгюл эсе, бизин заманда кёп ишлер, гьатта китап чыгъарагъан ерлер, бары да кёбюсю жугьутну къолунда болуп къалды. Гьали не зат учун адамлар, бусурманланы авлетлери неге мунафикъ болуп оьсе? Биз бусурман умметде тувгъанбыз, бусурман ерде тувгъан, неге биз мунафикъ болуп оьсебиз? Биринчи, шо алда айтылгъандай йимик, ялгъан кёп экенге. Биз лап да кёп этеген ишибиз яшавда бир зат сатмакъ, бир зат алмакъ. Гьар гюн биз сатып алабыз бир затны, гьар гюн. Бек аз адам бар бир зат сатагъан ялгъан айтмайлы. Бек аз адам бар оьзюню яшына ялгъан айтмайгъан. Бек аз къатын бар оьзюню эрине ялгъан айтмайгъан. Бек аз эр бар оьзюню къатынына ялгъан айтмайгъан. Шу ялгъанда оьсме де оьсюп, биз муъминлер болуп болабызмы, къардашларым? Биринчи зат биз этме герек, шу ялгъанны къоймагъа тарыкъбыз. Ялгъангъа дагъы да гире шу бизин телефондагъы затлар. Бизин яшлар да, айрокъда бек оьсюп гелеген къызлар, олардан да артда къалмай къатынлар, телефонда бир кино, телевизорлардан къарап, телефонлардан къарап бир кинолагъа, ялгъан яшавлагъа, актёр деп не затгъа айта, ялгъанчы адамлагъа айта, оьзлер тюгюл ерде оьзлерин гёрсетип, сниматься этегенлер. Шо ялгъан яшавгъа къарап, шо ялгъан яшавну сююп, гьакъ яшавну тас этегенлер. Сказкаларда яшайлар. Шо бизин мунафикъликге элтеген зат. Биз телефонда гьар гюн къарайгъан гиччи-гиччи видеолар, гьарисинде ялгъан бар, бары да ялгъанчы. Бары да иш этип этилинеген видеолар. Шо бизин юрекге мунафикъ гелтирмей нете. Сонг дагъы да бизин мунафикъликге элтеген затлар, биз гавурлагъа бакъгъан янда юреклерибиз йымышакъ болмакълыкъ. Гавурланы гавурлугъун гёрмей къалмакълыгъыбыз. Гавурлагъа кёп къарамакъ, телефондан, телевизордан, гавурланы гьакъындан охумакъ, биревлени ялгъанларыны гьакъындан сёйлемек, тарыкъ тюгюл затны гьакъындан сёйлемек, шу бары да адам юрегин къасават басдырып, мунафикъликге элте. Олтуралар эки адам, сёйлейлер телефонда биревлер: «А, бусу бугъар булай этип къойду, бугъар булай айтып къойду, я булар чы булайлар», олай сёйлейлер шоланы гьакъындан. Бир токътавсуз бойланы гьакъындан сёйлей бизин адамлар, бир башгъа тюгюл, бойлар гьалал зат йимик. Ким айтгъан акъча учун чыгъып бир-биревню токъаламакъ гьалал деп? Ким айтгъан онда трусар да, майкар да гийип чыгъып ябушмакъ гьалал деп? Шулай ялгъанланы къойсакъ яшавда, биз нифакъдан чыгъабыз. Амма тек мунафикъ болмагъа унча къыйын зат тюгюл. Амма о мунафикъ хасиятдан чыкъмакъ, о бек къыйын зат. О бек къыйын зат. Умар асгьаб радияллагьу ангьу Гьузайфатул Яманиге сорай болгъан радияллагьу ангьу: «Мен барман мунафикълени арасында?» — деп айтып. Умар асгьаба къоркъа болгъан, оьзю мунафикълени арасында болажакъман деп. Гьасанул Басри айта болгъан мунафикъликни гьакъындан: «ما خافه إلا مؤمن ولا أمنه إلا منافق». Мунафикъликден къоркъмайдыр гьакъ кюйде, къоркъув булан, юреги къоркъагъан кюйде, къаркъарасы къартылайгъан кюйде, мен мунафикълени арасында барманмы деген гьал болмай, янгыз муъмин адам да тюгюл эсе. Мен мунафикъ тюгюлмен деп парахатлыкъ гелмей, янгыз мунафикъ адамгъа тюгюл эсе. Имам Бухари оьзюню Сагьигь китабында гелтире Ибну Аби Мулайкат деп айтагъан адамны сёзлерин, рагьимагьуллагь, бу айта болгъан, табиилерден болгъан: «أدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخافون النفاق على نفسه». Мен 30 асгьаба гёрдюм Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабаларындан, деп айта болгъан. Шо 30 асгьаба гьариси къоркъады мунафикъ болуп къалмакъдан, деп айта болгъан. О саялы, къардашларым, биз де гьар заман сакълыкъда турмагъа тарыкъбыз шу хасиятлардан. Шоланы, юрекни мунафикъликден тазаламакъ учун не амал этмеге тарыкъ бусакъ, шону барын этмеге тарыкъбыз, къаст этмеге тарыкъбыз оьзюбюзню къутгъармагъа. Мунафикълик деп айтагъан зат ялгъан, савлай. Мунафикълик деп айтагъан зат бир иллюзия йимик затдыр, адам ялгъанны ичинде яшай савлай. Каъб айтгъан, Каъб ибн Динар болмагъа тарыкъ: «من أكثر ذكر الله برئ من النفاق». Ким Аллагьны кёп эсгерип турса, шо адам нифакъдан тазаланажакъ, дей. Сонг имам ат-Табарани гелтире оьзюню гьадис китабында: ким кёп зикру этсе, ким кёп зикру этмесе, шо адам имандан тазадыр, дей. Ким Аллагьны унутамыса, ким Аллагьны эсгермеймисе, шо адам имандан таза, дей. Имандан тазамыса, значит, о адам не затда? Мунафикъликде. О саялы биз Аллагьны кёп эсгермеге тарыкъбыз, къардашларым. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъындан айта туруп, Аиша радияллагьу ангьа айта, имам Бухари гелтире, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю гьар заманда Аллагьны эсгере эди, дей. Эретуруп турагъан заманда, олтургъанда, ятгъанда, юрюйгенде, гьар заманда Аллагьны эсгерип тура эди. Бирде де Аллагьны унутмай эди, дей. Намазы болсун, болмасын, гьар заман Аллагьны эсгере эди. Неге? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Аллагь булан яшайды. Бизге де шолай къаст этмеге тарыкъ, гьар заман Аллагь булан яшамагъа, Аллагьны сюймеге, Аллагьдан къоркъмагъа. Аллагьу Таала барибизге де пайдаланма насип этсин. Барибизни де мунафикъ хасиятлардан тазаласын. Бусурманлагъа оьрлюклер, уьстюнлюклер берсин гьар ерде де, гьар заманда да. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.